kuthengiswa iibhulorho ezonakeleyo. Ezinye iintsapho zilahlekelwe zizinto zexabiso kwaye zishiyeke ziziimpula zikalujaca. Into eyenzekileyo apha bendiye ePasikeni. Xa seke ndabuya izindlu ziwile zimbini, ifleti noronta. Njengoba ziwile ziwa kusheka ke ngoku irontanyana osihlala kuwo besingamsebenzisi, so sithuthele kuye ke ngoku. Siwele zizindlu ezimbini kweli khaya, ngoku siyasokola. Sicela urhulumente ukuba asincede. Ezinye impahla zophukile, iwardrobes ziphukile, kubi nje impahla yonakele phantsi. Amaxhoba ezikhukula athi unanamhla oku awakafumani kwancedo. Kwafumanisa uba kuthiwa kunabantu abayi-3, ndikwelo qela labantu abayi-3 abaye bashiyekela. Kwathiwa ilisti ihambile ukubheka eNyandeni. Kwathiwa hayi ingenzeka into yoba ke singakhathaleleki. Ndathi njani izindlu zimbini singenayo nendawo yolala, kuthiwe asizukwazi ukuncedakala. Senje siyebona ke nasezithivini abantu abawele izindlu bazikhona into abazifumanayo, umzekelo i-food parcels, akho kwanto thina sesiyifumene. Since le nto ye-disaster ise-war time sithenjiswa ngento okokubana kukhona i-temporal shelters eziza kuba khona eziyi-60 for iNyandeni. Apha ke kwa-Ward 21 o-homeless basebabini, njengoko ndisitsho into yobana into ye-disaster ise-war time ayikazi sinto ke kuthi singumasipala wasemakhaya. Iintsapho ezimbini kwezichaphazelekileyo kulo mmandla zishiyeke zingenamakhaya, ukanti ezingaphezu kwama-60 zishiyeke neentwana ezingephi. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eBhantini eNgqeleni.